Molweni, le yikhosi enezifundo ezilishumi ezingokuhlolwa kwencwadi zabantwana ehlelwe yiPuku Children's Literature Foundation. Yonobele. Siyakwamkela kwisifundo sesihlanu sekhosi yePuku yokuhlolwa kwencwadi. Esi sifundo sesihlanu sigxininisa ukuqondwa kwemiba Yobugcisa kuhlolo lwencwadi. Sicacisa kabanzi ngencwadi ngokwayo, ingezizo izimvo njengoko kuba njalo kubuninzi bohlolo ncwadi. Nangona unikwa ulwazi oluninzi ngokuhlola kwencwadi nje, uhlolo ngokwalo luyinto emfutshane. Uhlolo lwencwadi akufuneki ludlule kumagama angama600. Ungaluthumela ke uhlolo lwakho lwencwadi kwiPuku Children's Literature Foundation, lushicilelwe kwiphepha elinekota 1¼ xa unesithuba esinye kuphakathi kwemigca, okanye amaphepha 2 nesiqingatha 2½ xa unesithuba semigca emibini. Thumela oku nge-imeyile kule dilesi reviews@puku.co.za. Kanti siyalwamkela uhlolo ncwadi olubhalwe ngesandla olunamagama enza amaphepha 3. Qinisekisa ukuba ubhala kakuhle ngokucacileyo, nomfanekiso woxwebhu olubhaleyo uthathelwe kufutshane, ucace kwindawo enokukhanya ukuqaqambileyo. Inombolo yethu kaWhatsApp anokuthumela kuyo uhlolo olubhalwe ngesandla yile +2767 178 1321. Samkela uhlolo lwencwadi kulwimi zonke ezingqamene nelwimi elibhalwe ngalo incwadi. Usengasithumela nohlolo olukulwimi ezimbini. Umzekelo, incwadi yabantwana ebhalwe ngesiXhosa nesingesi. Oku kunceda abazali nemibutho xa bekhangela incwadi yabantwana kulwimi oluthile, babe bengenabuchule bupheleleyo kuhlolo lwencwadi olukolo lwimi. Ungekayifundi njalo incwadi, kunolwazi olubalulekileyo omele ukulinika abafundi, olufumaneka ngokuphendla onke amaphepha lencwadi. Qala ngokubaxelela isihloko sencwadi. Lithini igama lale ncwadi? Izihloko zencwadi zingummangaliso. Ababhala abaninzi bathi okokuqala basebenzisa nje isihloko ukuxelela abafundi ngencwadi yabo. Bathi njengoko kunokuba nzima ukubhala incwadi zabantwana ezinomdla, kwangumnqantsa ofanayo ukuchonga isihloko esinomdla sencwadi yabantwana. Oku ngenxa yokuba izihloko zencwadi zabantwana kufuneka zixube ukuba nomdla, umtsalane nokufanele ubudala babantwana. Qaphela izimvo ezifika kuqala engqondweni ngesihloko sencwadi kwakunye neengcinga zakho ngaso emva kokuba uyifundile. Ezo ngcinga zakha esona sivakalisi sinomdla okanye iziliqela onokuzibhala kuhlolo lwakho lencwadi. Zintathu indlela zokubhala isihloko sencwadi. Ungakrwela umgca ngaphantsi kwesihloko, ungasebenzisa iimpawu zokucaphula okanye usibhale bukekela. Zonke ezi ndlela zamkelekile kuPuku. Sebenzisa unobumba abakhulu kwigama ngalinye elibalulekileyo kwisihloko sencwadi. Okulandelayo, uhlolo lwencwadi kufuneka luveze amagama abo bonke abantu abathe bathatha inxaxheba kwaneenkampani ekuyilweni nasekuvelisweni kwale ncwadi. Ibhawulwe ngubani? Maxa wambi asingombhali mnye. Qaphela nayiphi na into etyhulu nekhethekileyo ngombhali, kuba kusenokufuneka uthi gqabagqaba kabanzi ngaye kuhlolo lwencwadi. Umbhali usenokuba ngumntwana, okanye umbhali odumileyo nowongiweyo, okanye iqelana elivamise ukubhala kunye, okanye umbhali obusoloko ufunda ngaye. Ngubani umzobi wemifanekiso? Ibalulekile imifanekiso kwincwadi zabantwana, yaye ichaza elayo ibali. Abazobi bemifanekiso yabantwana bavamise ukuba ngamagcisa odumo azimeleyo, okanye azibalule ngobuchule bokuzobela iincwadi zabantwana. Kwilizwe jikelele kukho ukuwongwa kwemizobo egqwesileyo ekwincwadi zabantwana. Ukuba ibhalwe ngolunye ulwimi, iguqulelwe ngubani kolu kulo? Akululanga uguqulela incwadi kolunye ulwimi, ngakumbi ezi zabantwana. Ukugcina ulwimi luchanekile kwaye lutyibilike logama ugcina ulonwabo olukwincwadi yabantwana yinto echanwayo ngabanye, kodwa ibohlule abanye. Ngoko ke umguquleli wencwadi ubalulekile, yaye maxa wambi abafundi bade bawuthande umsebenzi wakhe, bathenge loo ncwadi ngenxa yokuthemba umsebenzi wakhe ophume izandla. Le ncwadi ipapashwe ngubani? Maxa wambi iba inkampani ethile okanye umbhali azipapashele incwadi yakhe ngokwakhe. Okokugqibela, musa ukuzilibala. Bhala igama lomhloli wencwadi. Uhlolo lwencwadi lungayingqokelela iimbalo zakho, kwaye ungangumhloli zincwadi othandwayo nokhethekileyo emehlweni abazali, ootitshala nabantwana, njengoko kunjalo kubaphembeleli bamajelo onxibelelwano oluntu athenjiweyo.
bakusoloko befuna uhlolo lwakho lwencwadi. Ngenxa yolwazi onalo ngencwadi leyo, ubulungisa bakho kwanendlela obhala ngayo uhlolo-ncwadi. Abafundi mabaxelelwe ngolwimi ebhalwe ngalo incwadi. Nangona oku kuqulathwe kulwimi lohloko kanohlolo lwencwadi, kuseyimfuneko ukuba luchaze ulwimi lwayo. Ngamanye amaxesha incwadi ibhalwa ngeelwimi ezimbini nangaphezulu, zidwelise zonke ezo lwimi. Ngokunjalo, umfundi makaxelelwe xa incwadi ibhalwe ngolwimi olunye, yaze yaguqulelwa kolunye okanye kwezinye. IBraille luhlobo lokubhala olwenzelwe abantu abangaboni kakuhle. Isebenzisa amaqhukutyana athi afundwe ngeminwe ngabo bangaboniyo kwaphela okanye abangaboni kakuhle. Usenokuba uhlola incwadi usebenzisa iBraille okanye ekwanawo lo uhlelo lweBraille. Kanti ke incwadi isenokuba yefunda ngokukhwaza ngombhalo okanye umbalisi. Ezi ke zibizwa incwadi ezimanyelwayo. Minyaka le, abahlobo bethu bethwala lencwadi zabangaboniyo, iSouth African Library for the Blind at www.salb.org.za bongeza malunga nama-300 eencwadi ezifunda ngokumanyelwa nezeBraille kwikhathalogu yabo. Khangela ukuba le ncwadi uyihlolayo ayikho nangeBraille okanye ibe yebhalwe ngonobumba abakhulu ukulungiselela abantu abangaboni kakuhle. Ukuba abanayo, ube wena uyithanda kwaye uyifuna ngamandla, bacele ukuba bayifake kwithala labo lencwadi. Ungade uzinikele ube ngumfundi wabo olivolontiya. Ungaqhagamshela nondlungulo wethala lencwadi zabangaboniyo osemakhanda eMpuma Koloni ngomnxeba kule nombolo 046 622 7226 okanye kwezi imeyile braille@salb.org.za okanye audio@salb.org.za. Iincwadi ezifundwa ngokumanyelwa nazo zingahlolwa. Umhloli makabhale phantsi uhlolo olo alithumele kuPuku. Sinethemba lokuba ngenye imini siyakuba nohlolo lwencwadi ezimanyelwayo kwanye nezizizikhokhelo. Uhlolo lwencwadi kufuneka luchazele umfundi ngamanani athile abalulekileyo. Unyaka wokupapashwa kwencwadi isenokuba ngunyaka nje omnye. Ngamanye amaxesha kubakho neminye iminyaka ebhaliweyo, kodwa ungazihluphi ngayo. Jonga eyona yiyo yokugqibela. Umzekelo, ushicilelo lokuqala 1963, ushicilelo lwesibini 2020. Incwadi nganye ipapashwe inophawu olukhethekileyo lompapashi olumanani 10 okanye 13, abizwa ngokuba yi-International Standard Book Number okanye yi-ISBN. Nencwadi ezimanyelwayo okanye ezipapashwe kwi-internet, e-books, nazo ziba nayo le ISBN. Le nombolo ke ibaluleke kakhulu ekuncedeni umfundi ukuba afumane ncakasana le ncwadi uyihloleyo xa ithenga incwadi. Inani lamaphepha encwadi liyafuneka kwincwadi nganye. Oku kubaluleke ngakumbi kwincwadi zabantwana, kuquka nenqanaba lokufunda, kuba kunceda ekuthatheni isigqibo malunga nokulunga kwencwadi leyo ngulowo uthengela umfundi oselelwa incwadi. Ixabiso lencwadi, xa ulazi kwaye lifumaneka, libaluleke kakhulu kumthengi wencwadi. Okokugqibela, nazi ezinye izinto omele ukuzikhankanya kuhlolo lencwadi. Ingaba lencwadi yingxenye yothotho lwezinye na? Ukuba kukho into ethile ngoqweqwe lencwadi, umzekelo, ezinye iincwadi zabaselula kakhulu ziba noqweqwe olwenziwe ngephepha elingathi yikhadibhodi okanye ilaphu elithambileyo. Ngelinye ixesha incwadi iveza injongo ethile kwezentlalo. Umzekelo, incwadi ebhalwe ngolwimi olusemngciphekweni wokuduka okanye ukulityalwa. Okanye le ncwadi isisiseko somboniso bhanyabhanya, opopayi okanye yi-app. Lilonke, nantoni na ekhethekileyo ngale ncwadi mayikhankanywe. Enkosi ngokubukela esi sifundo nangomdla wakho ukuba ngumhloli weencwadi zabantwana bethu. Fumana iinkcukacha ngokunxibelelana nePuku Children's Literature Foundation apha reviews@puku.co.za okanye usitsalele umnxeba ku +27 67 178 1321 ngamaxesha aqhelekileyo oshishino. UMzantsi Afrika ungaphambili ngeyure kwixesha le-GMT.